Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы» хәлыбзиақәа. Астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аӡы, амҩа, алашара. Гәыԥ ақыҭанхацәа ирызцәырҵыз апроблемақәа ирызкуп ҳҭыжьымҭа анҵамҭа. Шьҭа ҭынч ҳаԥсыргьы ҟалоит. Аԥсны афырхаҵа, аԥсуа генерал Сергеи Платон-иԥа Дбар иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 77 шықәса. Ахәҭақәа рыҟнытә иеизаку ахь иатит асахьаҭыхҩы Адгәыр Амԥар хаҭалатәи ицәыргақәҵа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа напхгара ззиуа аделегациа ҭааит актәи Кавказтәи аинвестициатә цәыргақәҵа. Уи мҩаԥысуеит Ставрополь атәылаҿацә аҟны. Аԥсны Ахада ипресс-маҵзура излаанацҳауа ала, аделегациа аилазаараҿы иҟоуп аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Ҭемураз Хышба, Аԥсны Жәлар Реизара аекономикатә политикеи аиҭакрақәеи аинновациатә технологиақәеи реилак ахантәаҩы Резо Занҭариа, иара убасгьы абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи ашәахтәқәеи афинансқәеи рпарламенттә еилак ахантәаҩы Беслан Ҳалуашь. Ацәыргақәҵа аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭоуп Аслан Бжьаниа афедералтә мчрақәа рнапхгаҩцәеи Алада Кавказтәи афедералтә округ акорпорациа дуқәа реиҳабацәеи реиԥыларақәа. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб диԥылеит Урыстәыла аҭҵаарадырреи иреиҳаӡоу аҵареи рминистр ихаҭыԥуаҩ Константин Могилевски. Аиҳабыра рсаит излаанацҳауа ала, ирылацәажәеит аҵареи аҭҵаарадырреи русхк ахырхарҭала аусеицура арҿиара азҵаарақәа. Иара убасгьы Аԥсни Урыстәылеи еицырзеиԥшу аинститутқәа раԥҵаразы алшарақәа рыԥшаара. Константин Могилевски шьақәирӷәӷәеит ҳаԥхьаҟа ишазыхиоу Аԥсны ацхыраара азыҟаҵара. Александр Анқәаб Урыстәыла аҭҵаарадырреи иреиҳаӡоу аҵареи рминистрра анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит аусеицуразы, ишьақәирӷәӷәеит Аԥсны аиҳабыра шазыхиоу иҿыцу апроектқәа раларҵәара. Ҳхықәкы наҳагӡеит, шьҭа ҭынч ҳаԥсыргьы ҟалоит. Арҭ ажәақәа зҳәаз дыззымдыруа аԥсыуак дыҟамзар ҟалап. Лаҵарамза 2 рзы, иԥсы ҭазҭгьы 77 шықәса ихыҵуан Аԥсны афырхаҵа, Ахьӡ-Аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьаз аԥсуа генерал Сергеи Дбар. Зыԥсҭазаара зегьы изыуа ажәлар рымаҵ аура иазызкыз Сергеи Платон-иԥа дыргәаладыршәеит иара дахьиз Мгәыӡырхәа ақыҭан. Шәахәаԥш Шьазина Ҳанагәыԥҳа излырхиаз анҵамҭа. Аԥсны афырхаҵа Сергеи Дбар игәаларшәаратә усмҩаԥгатә хацыркын дахьиз, дахьааӡаз иқыҭа гәакьа Мгәыӡырхәа. Ақыҭа агәҭа игылоу, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡеи ақырҭуа-аԥсуа еибашьреи раан иҭахази Сергеи Дбари рбаҟақәа рышҟа шьыжьнаҵы ауаа рацәа ааира иалагахьан. Уи рхы аладырхәит араион анапхгара рхаҭарнакцәа, Жәлар реизара адепутат Бадрик Ԥлиа, Сергеи Дбар иԥшәма ԥҳәыс, иҭаацәа, иҩызцәа, аветеранцәа, ашкол хәыҷқәа. Мгәыӡырхәа еиқәшәаз зегьы анаҩс рымҩа хан ақыҭа ахадара ахыбрахь. Араҟа иаатит Сергеи Дбар ифотоқәа рцәыргақәҵа. Аекспозициа иазнархиеит Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеи. Иара убас ашкол хәыҷқәа рымчала еиҿкаан агәаларшәаратә хәылԥазы. Ирыԥхьеит ар рԥыза изкыз ажәеинраалақәа, еизаз идырбан иԥсҭазаара зныԥшуаз архивтә кадрқәа, ҳәарада, аибашьра аҭоурыхгьы. Ауаҩра дугьы убас илан, еснагь дызкыз дҳаракны, дышнеиуа мамзаргьы бырг диқәшәар, быргҵас иацәажәон иара, ҭынхак, гәылак, машәырк дақәшәар, дазхиан ицхыраара убра. 1992 шықәса, нанҳәа мза 14, Аԥсны аибашьра ианалага, Сергеи Дбар хьаҳәа-ԥаҳәада абџьар шьҭызхыз дынрылагылеит. Уи командаҟаҵаҩык иаҳасабала ихы ааирԥшит. Иаразнак иныԥшит имаз аԥышәеи агәаӷьреи. Аусмҩаԥгатә алахәылацәа, хаҭала Сергеи Дбар ибзианы дыздыруаз, рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭеит Сергеи Платон-иԥа зажәа ҟәышыз, згәы разыз, ахшыҩ ду змаз ауаҩ шиакәыз. Дара иргәаладыршәеит Аԥсны афырхаҵа идҳәалаз ахҭысқәа. Лассы-лассы ԥхыӡ иалоуп абри смертники ҳазышьҭаз ԥхынгәытәи ажәылараан ҳаҷкәынцәа анцоз. Абри здыруаз хҩы-заҵәык ҳакәын. Аҵыхәтәан абри ишыҟалоз иаразнак аҳәара уадаҩын, иҳәеит. Убри ажәылара анлацәшәадаха ашьҭахь, иҳәеит, убас Владислав Арӡынба дсыԥхьеит, иҳәеит. Зынӡа аӡәгьы иаҳамҳәарц абри Шәыббратәи ажәылара. Апланқәа ҟаҵан, зегь ҟаҵан, акомандирцәагьы амза 16 рзы ишыҟалоз аӡәгьы издырӡомызт, иҳәеит. Ирдыруаз зегь убри акәын, атехника алаҳгоит ҳәа, избанзар, избан ус изыҟаз ҳәа, избанзар, январума, мартума, уа ҳапланқәа зегьы аӷацәа ирдыруан, убри аҟынтәоуп излацәшәадахоз, иҳәеит. Асааҭ 1 азоуп акомандирцәа зегьы ианраҳҳәа, ажәылара шаҳгоз. Убри анҳақәҿиа, иҳәеит, сара амҵәыжәҩақәа сымазар сԥыруан, иҳәеит. Сергеи Платон-иԥа аибашьра анцоз аамҭала убра џьа ҳаиқәшәан, убас иҳәеит, уахыки-ҽнаки рыла, иҳәеит, сааҭки бжаки иреиҳаны смыцәаӡацт, шәмыцәан, аҵеицәа, аӡәы дааир ҳәызбала шәызегь шәишьуеит, абра Мгәыӡырхәаа 70-ҩык, абри мартовское наступление, Мимозовая роща ахьыҟаз ҳҩарган иаҳкзи ашәақьқәа, двухстволкақәа ракәын иаҳкыз, уаҳа егьҳамаӡамызт. Абри ауха сааҭ 3 рзын дгылан дааны, абри ҳазҿыз гәаҭан, Аџьыгарба Вова дыҟан еиҳабыс, абар ҳазегь ҳгәаҭан дҳалабжьаны дгьежьны сааҭ 3 рзын еиҭа иара иштаб ахь дцеит. 2002 шықәса, ԥхынгәымза 27 рзы иԥсҭазаара далҵит аинрал Сергеи Дбар. Усҟан иара 55 шықәса ракәын ихыҵуаз. Аибашьра ашьҭахь иҩызцәа изларҳәо ала, иара еснагь ус иҳәон: «Ҳаԥсадгьыл ахы иақәиҭуп, ҳхықәкы анагӡара ҳалшеит, шьҭа ҭынч ҳаԥсаргьы ҟалоит» ҳәа. Жәаҳәарада, аԥсуа инрал иҵегь иҟаиҵашаз рацәан, аха урҭ рахьтә ихадаз аԥсадгьыл ахақәиҭтәра иҩызцәеи иареи ирылшеит. Аибашьра иаҳнарбеит шаҟа патриотизм имаз. Мгәыӡахә алымкаала дахӡыӡаауан, иахьа иахьтәаз днеиуан, дааиуан, шәышԥаҟоу, адҵа акриҭозаргьы убригьы шәаны икапан изаны, нас акәын амҩа ианықәиҵоз. Аха аибашьра иҭамхар ауамызт, иҭахон, убри даара игәы иасуан. Дара аҷкәынцәа изымдыруазаргьы, ранацәа идыруан, рабацәа идыруан, изхылҵыз ауаа идыруан. Игәы иасқәаз зегьы ихьӡеит. Аԥсны Афырхаҵа, Ахьӡ-Аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьаз, аԥсуа инрал, жәларык аибашьра ралгараҿы зџьабаа рацәоу, ихьӡ кашәара ақәым. Аԥшӡара, аиҵыҵра еснагь еигәырӷьоз, амышьҭа бзиа зцыз Сергеи Платон-иԥа наунагӡа ифырхаҵара ижәлар азыгәдузаауеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион Гәыԥ ақыҭан инхо Какубаа рҭаацәара ааигәа ҳредакциа иадҵаалеит. Дара зыргәамҵуа акы акәхеит рыҩны ахьықәгылоу адгьыл аҳәазара иахьалагаз. Уи иахҟьаны Гәыԥи Расаӡыхьи еимаздо амҩаду ахәҭак аҿыбгеит. Уажәы аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ажәабжь иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Анжела Ахсалба лылаӷырӡқәа лзаанкыломызт, ҳҭыхратә гәыԥ ашҭа иҭалаанӡа лгәалақәа ҳзеиҭаҳәара далагеит. Сқыҭа бзиа избоит, исҭахуп ҳџьынџьаҿы анхара, аха уи азы акыр ацхыраара ҳзыҟаҵатәуп, лҳәоит аҩны аԥшәмаԥҳәыс. Иҟалаз уи ауп, рыҩны ахьықәгылоу аҭыԥ аҿы адгьыл ҳәазоит, акырынтәгьы рыҩны аԥырхага анаҭахьан. Анжела Ахсалба излалҳәо ала, знык илаҟәны ицоз афымцацәаҳәа иахҟьаны рыҩны амца акны ибылхьан, анаҩс иҿыбгаз адгьыл аҩны аԥхасҭа анаҭеит. Сара хҩык аҷкәынцәа сымазар, почему сқыҭа аан изнымхари? Инхар сҭахуп, аха инхашьа ҳамаӡам. Уи инхашьа ҳамаӡам ҳәа зысҳәо сара ара сыҩнақәа кылсуеит, исфо ами, схәыҷқәа аус руеит, сара хҩык аҷкәынцәеи ӡӷабки сымоуп. Аус руеит, ԥарагь сыгӡам, зегь сымоуп, аха сара исҭаху абри ақыҭа аан смоҭа дынхар, сыҷкәын дынхар, убриоуп исҭаху, иаҟаӡам, ара нхашьа аҟаӡам. Асовет мчра анаҟаз аамҭа азыҳәан даара ицәгьамзи нхара, ана сабхәарааҿ сынхон, аха абра хазы ҳәа ҳандырха, адгьыл аҿы аԥаҳҟан, абра нхара ҳалагеит, убыс аибашьра иалагеит. Нас аибашьра анцо, ԥшьҩык ахәыҷқәа сыман, сара ари сыҩны сгәара зегь ҟаҵаны ҳахьӡаӡомызт, аха убысҟан алиниа свет ҳахәамԥшыкәагьы иҳаргылама, ҳара азин ылхны ҳанхеит, ус ами? Ҳхала ҳхы ҳахәац, хаҵа деибашьуан. Аибашьра ашьҭахь зегь хахганы, зегь ҟаҵаны ҳаинхеит, ҳхәыҷқәагьы ршьапы иқәсмыргылеи, аха 96-м году абри асвет иахҟьаны сыҩны блит, сыҩны блит. аҩны аа зегь сшаҳаҭуп, схәыҷы абри сыҷкәын еиҵбы шықәсык акәын ихыҵуаз, 96-м году диит. Иумбарц залшом иҿыбгоу адгьыл амӡырха иакәыршаз аанда шканажьыз. Иара убасгьы Анжела лҭаацәа зыцәшәо акы акәхеит, рашҭа иҭысны ицо афымца цәаҳәақәа ахьылаҟәу, уимоу амхурсҭа иҭагылоу ашьаҟа адгьыл ахьыҳәазоз иахҟьаны инааит. Араион аҟынтә акырынтә аиҳабыра ааны иахәаԥшхьеит, аха макьана алыҵшәа ыҟам, лҳәоит Анжела. Ацхыраара сышәымҭан, сара исҭахӡам, сара сашьцәоу аԥса ҳшьцәоу аԥсабхәа раауп, ҳаҩны ахыбгьы ҳаԥсахит, акәашгьы ҳаԥсахит, ҳанхеит ҿыц, аха абри асвет иҟалозар, алиниа шәыԥсах ҳәа, абри алиниа абас иҟоу жәымбо абрахь, убысҟан прямо игылан, аха абрахь икьынааны иаан, абри аҵаргәаҭан иҟарҵан, нахьхьитәигьы ари хьхьитәигьы шоу шәахәаԥш. Убри 96-й год аахижьҭеи ари Черноморэнерго инаркны иахьышьҭам егьааӡам, заявление аӡәымзар аӡәгьы ҟаиҵаӡом. Аҳа, уи асвет иахҟьаны сыҩны ԥхасҭа сынаҭан, стелевизор былуазар, схолодильник былуазар. Аԥхын аӡы ҳамаӡам, схәыҷқәа аауеит ԥсшьара ҳәа, абидонқәа кны алҵгахь ицоит аӡы аагара. Гәыԥ ақыҭеи Арасаӡыхьи еимаздо мҩаду ахәҭак аҿы иқәыз акатран аҿыбгеит. Уажәааигәа абри аҭыԥ аҿы имҩасуаз амашьына акакәбаа рҭаацәара рыжәҩа ашьит. Анжела илҳәоит, лынхара аганахьала лхы лхала дшахәо, аха еиҳау амашәыр ҟалар ҳәа дшацәшәо, избанзар ари аҿҟьарсҭа амашьына ҭаҳар алшоит. Абри амҩа иҳәазо аны џьара машәырк ҟалар ҳәа сшәон. Арасаӡыхь амашьынала иаауа ауп, ицо доуп, џьара аӡәы дыԥар, џьара аӡә дыбӷалан, машьынак ҭаханы, машәырк аӡәы ихьыр ҳәа сшәаноуп ишаарсҵо, аха са сынхар сҭахыми, саргьы схәышҭаара амца еиқәҵаны абыржәгьы амца сзеиқәуп. Иакызар сҭахуп, сқыҭоуп, сара ара ақыҭа, убри аҩыза ақыҭа шәахәаԥш, абри шәыԥшы, абри аҩыза ақыҭа џьара акыр иҟоума шәахәаԥш. Аԥсны Очамчыра аахижьҭеи кругом зегь ахьубо, сара абри аҩыза ақыҭа ныжьны џьара сықәҵны сцар сҭахӡам. Нас ҳазланхои шәахәаԥш, ҳасвет аҟамзар, ҳасвет иҟоу аҟынтәи ҳаҩнқәа былуазар, аӡы ҳамамзар, ҳамҩа ҳарахә ҭаԥсуазар. Гәыԥ ақыҭа ахада Вадим Шьанаа иҳәоит амҩа аҟаҵаразы акомиссиа ааны ишгәарҭаз, аха ианыҟаҵахо ҳәа аамҭа азылхым. Араион ахада ианиаҳҳәа, дцан, иааишьҭын, абраҟа ибшәеит, ибзеит, зегьы-зегь гәарҭеит, ара анаҩс еиҭах Арасаӡыхь агәыԥ иҳәааит, убрагьы ҳаманы ҳцан, убрагьы гәарҭеит, иалагараны иҟоуп, абыржәы са ишыздыруала. Аизара ҳаман абыржәы, абыргь аизара аҟныгьы иҳәеит, иаҳзоушьҭуа абри аҩыза аԥароуп, абас иҟоуп, зегь раԥхьа абра ҳалагоуп ҳәа ажәа ҳамоуп, ҳарҭахьеит. Урҭ алагаанӡа, нас, амҩа иаҳа-иаҳа иҭшәахеит, аихтәра азыҳәан, абӷанҷ ааганы иҭоуп, сара уама. Иааганы сара иҭасыԥсоз 10 машьынак абра иҭасыԥсагьы уаҵәы ацыра нхаӡом. Иаман ақәа уцыԥхьаӡа, иаман ҵаҟа ицоит, уаҳа иауӡом абраҟа. Дара излагәарҭаз ала, ишысзеиҭарҳәаз ала, сара еиқәарсны, иқәырҭәаны ибзианы иҟаумҵакәан, ҟалҵшьа амаӡам. Афымца мҩанызго ацәаҳәақәа ракәзар, иарсу ашьаҟақәа акыр шықәса рхыҵуеит, аха зыӡбара аҭахны иҟоу ихынааны игылоу ашьаҟа ауп. Даҽакала иуҳәозар, урҭ рҭыԥ ииаганы аҿыцқәа арстәуп. Ҩынтә-хынтә еиҭаҳҳәахьеит, аелектросвет аҿы ҳнеины идҳарбахьеит, аха ашьаҟақәа рҭыԥ ԥсаххоит, ашьаҟақәа абас идәықәҵахоит. Абра хәба-фба шьаҟа роуп ианырхо, нас абри алиниа иаганы абрахь ихышьҭхоит, егьи нас иҭынчхоит, ус иҟалоит. Нас аамҭас иазалху изыԥҵәо ҳәа ус акгьы аамҭа уи атәы сыздырам, аха ираҳҳәахьеит. Дара аелектросвет ааирдыруеит, ираҳҳәахьеит, сыздырам, урҭ ирымам алшара ыҟазар, шьҭа иҟарҵахьазаарын, избанзар ргәы ҳфахьеит. Иҳәатәуп иара убасгьы, Гәыԥ ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра аӡыржәтә амаҷра ауадаҩрақәа шырзцәырнаго, еиҳаракгьы уи шырныԥшуа аԥхын аамҭазы, ижны ирымоу аҵеџьқәа аҭабара иалагоит. 6 метров ижуп, убри аахижьҭеи аӡныхтә ҳамоуп, аха азна аҭами, мышкы амра ақәыԥхеит, абри аӡы иҵоу зегьы-зегьы ибоит, иара убригьы аӡы ааҭабоит. Аԥхын амнак архала арӡыхьоуп, ҳцаны иааҳгоит. Ус аӡныхтә алҵга ҳцаны бидонқәа рыла аӡы ааганы ҳуҭра иақәаҳҭәоит. Анжела Ахсалба илҳәоит, амҩаду ҿыц аҟаҵара аҭахны иҟалозар лымхурсҭа дшамеигӡо, лара лажәақәа рыла ихадоу уаҳа амҩа мбго аҟаҵара ауп. Иҳәатәуп, Гәыԥи Арасаӡыхьи еимаздо амҩаду акатран ықәырҵеижьҭеи хәышықәса ишырзынаԥшуа. Ари аамҭа иалагӡан адгьыл ахьыҳәазаз аҟынтә акатран ахьыԥҽыз маҷым. Амҩаду аиҭашьақәыргыларазы иаарласны аусурақәа еиҿкаамхар, Арасаӡыхьҟа уназго амҩа аҭагылазаашьа еиҳагьы иуадаҩхоит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апоет, апрозаик, ажурналист, апублицист Даур Занҭариа диижьҭеи сынтәа 70 шықәса ҵуеит. Убри инамаданы Спутник Аԥсны апресс-центр аҟны имҩаԥысит Аҟәа Москва еимаздоз авидеоцҳа. Уи иалахәын Урыстәылатәи Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, апоетцәа. Иара убасгьы апоет иԥа Нар Занҭариа. Апоет, апрозаик, ажурналист, апублицист Даур Занҭариа ирҿиара инысымҩа ргәаладыршәеит авидеоцҳа иалахәыз Урыстәылатәи Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, аҵарауаа. Даур Занҭариа зылаԥш ҳәаа ҭбааз ашәҟәыҩҩцәа дреиуан, дыҩуан аԥсышәалагьы урысшәалагьы, ибызшәақәа рыҩбагьы беиан. Инал Лукаша иҩымҭақәа иреиуоуп «Ахьтәы бырбал», «Чу Иаҟәыб илахьынҵа», «Анасыԥда Инџьы Ҳаным», «Ашәаҳәаҩ имш» уҳәа убас егьырҭгьы. Даур Занҭариа иҩымҭақәа зегьы аԥсуацәа рыҟәнуп. Иара иман даҽаӡәы иламҩашьо ихатә стиль. Хәыцшьала дфилософын, иинтеллект ҭбаан. Уи зегьы ирныԥшит иара инапы иҵихыз иажәеинраалақәа, иҩымҭақәа. Иара ианилша, анцәа ианиаҭәеишьа уҩыза абаҩхатәра, ҳара иаҳуалу аӡыргара, аҿар рыларҵәара, аԥхьаҩцәа рыларҵәара. Даур иџьашьахәу ароман аԥиҵеит, ароман ҳәа зҳәароу ииашоу ииашамгьы здырӡом, иара ҳаамҭазтәи аепос ҳәа азиҳәон, аха сара иазгәасҭарц исҭаху, Даур иаԥиҵеит иара ихатә стиль. Егьа дгениалтәзаргьы ашәҟәыҩҩы, игенералтәра зхылҿиаауа, егьа џьашьахәы, егьа сиужет еикәиршаргьы, иара ихатә стиль анимоу, уи зегь иреиҳау шәҟәыҩҩны ҟалашьа имаӡам. Дырмит Есыф-иԥа ԥсаҭа бзиа ишиҩуаз, уи ишьҭахь иааз ишиҩуаз ҳәа мацарала дцазҭгьы, ашәҟәыҩҩы бзиахар ҟалон, аха изыцәқәырԥаӡомызт ус. Убри аҟынтә ауп изырҳәо, Маркес «Сто лет одиночества», «Осени патриарха», ани ҟаиҵама, ари ҟаиҵама. Даур урҭ дрыҵамхаӡеит. Избанзар, урҭ дызларыҵахо, иаҳҳәап, амифопоетика ҳәа изышьҭоу ирхәмарзар, ҳиргачамкзар, иаҳҳәап, ҳиргачамкзар, магический реализм ҳәа ззырҳәо ала, иара ихатәы магический реализм ҟаиҵеит. Абаҩхатәра ду злаз, уамакала зылаԥш ҳәаа ҭбааз шәҟәыҩҩын Даур Занҭариа. Иара азҿлымҳара риҭон афольклори амифологиеи. Хаҭала аԥсуа жәлар ражәа арҿиара, ржәытә, рҿатә, рдунеихәаԥшышьа акәамаҵамақәа, иахьа шамахамзар иумаҳауа ажәытә ажәақәеи аетнонимқәеи даараӡа ибзианы идыруан, еснагь урҭ рыԥшаара дашьҭан. Убасҵәҟьа дазҿлымҳан иара злахьынҵа уаӷеимшхарахаз асаӡқәеи аубыхқәеи рҭоурыхгьы, рдоуҳатә культура иазышаҳаҭу афольклор, етнографиатә материалқәа. Ашәҟәыҩҩы ирҿиараҿы инарҭбааны ихы иаирхәон ажәлар рҿаԥыцҳәамҭақәа. Иаҳҳәап, иажәабжьоу «Енџьы Ҳаным зынасыԥ сцымныҟәаз» аҿы аҭауад Маршьан Ахьышабаҭ ихаҿсахьа аҭыхраан, уи ишәарыцаратә, еибашьратә лшарақәа раарԥшразы автор дрызхьаԥшуеит абас еиԥш иҟоу апоезиатә цәаҳәақәа. Махәи ҵыси еиқәзмыртәаз, ани хшареи еибазмырааӡаз иацтәи ҳасас Ахьышабаҭ, фицар вакьыцла заандаз шышыз, инрал вакьыцла ихызышшааз Ахьышабаҭ. Арҭ ацәаҳәақәа, хымԥада, изыҿгоу аԥсуа жәлар рҭоурых-фырхаҵаратә епос ауп. Даур Занҭариа ихьӡ зху ацентр аиҳабы Циза Гәымԥҳа еиҭалҳәоит ашәҟәыҩҩы игәалашәара мыӡырц азы, иҩымҭақәа рӡыргаразы ишаԥҵаз уи ихьӡ зху ацентр. Иарбанзаалак ак сылшазар, изыбзоуроу зегьы, Аԥсаҭа шкәакәа Маргарита Глебовнаи Гиви Смыри роуп. Маргарита Глебовна зныкымкәа, ҩынтәымкәа сархәыцны, бара, сара монологуп иахьа иҳамоу, сара сцәажәоит, бара бхәыцуеит ҳәа салҳәон. Убри иахҟьеит, уи ашьҭахь Гиви Смыр, нас ишәызбашәасҳәари, уи илакә ҵасны иҟалеит, сара исзымдыруаз ауаҩы дыздырра рзаҳаны даара аус сыдызулаз. Нас уи саналага, ибзианы зегьы ижәдыруеит, Алексеи Ночи-иԥа Гогәуа аӷьараҳәа даасывамгылар, даара иаԥырхагаз ауаа рацәан. Абри ҟасҵоит ҳәа ашәҟәы наласҵа, аҳәынҭқараа рышҟа Александр Латинскович дсыԥхьан, ус иҳәеит: «Абри бара ибзыҟаҵома?» иҳәан. «Иҟасҵоит», сҳәеит. «Мам, ба бхагоуп, мамзар са исзеилкаауам акәымзар, ари ус имариаӡам. Иаргьы даара дуаҩы, нас, непростой был», иҳәеит. Амала иҟабҵозар, исылшоит ҳәа бгәы иаанагозар, ацхыраара баҳҭоит ҳәа сеиҳәеит. Иахьа уажәраанӡа иҟоу иарбанзаалакгьы убри сара сыбзоурак џьара иалоуп ҳәа шәыԥхьаӡозар, иҭабуп, аха ари зегь зыбзоуроу, саналага нахысгьы, иахьа уажәраанӡагьы исыдгыло, исывагылоу ауаа ҟамлар, иарбанзаалак иалшараны иҟаӡамызт. Даур Занҭариа хаҭала дыззымдыруаз, аха знык иадамхаргьы иҩымҭақәа ирыԥхьахьоу игәаҵаҿы ашьҭа ааннамыжьыр ауам, егьа аамҭа царгьы, ашәҟәыҩҩы ихшыҩҵакқәа рахь ихьанарԥшлоит. Уаҩ дызхааным, аха хаҭала зегьы ибзиаӡаны ирдыруа арҿиаҩы иаԥҵамҭақәа, аамҭақәа реидҳәалара идеиала еибаркуп. Ашәҟәыҩҩы ихаҭа иҳәан еиԥш, шьоук рааӡап еиҭаҳәаны, аҽа џьоукы ргәы сырҿиоит ҳәа саҿымызт. Coffee face рҳәоит англиауаа ражәаҳәаҿы, иахьантәарак акаҳуа мжәӡакәа, амш зхызго ихаҿсахьа еицак азы. Убас акәзар ҟалап, асаркьа дагәақәа рыҩныҵҟа схы шызбо, ашәҟәыҩҩы ирҿиамҭақәа реиҭаԥхьаха ансымам аамҭазы. Аха аамҭа анумам ауп Даур ианиԥхьатәу. Тәамбашақә днагәҭасызшәа аамҭа далахәӡамкәа, изакәугьы изымдыруа, аамҭакгьы даҵанамкуа, зегьы изеиԥшны, зегьы иара дрызԥагьаны. Даур Занҭариа игәалашәара иазкыз аусмҩаԥгатә алахәылацәа иазгәарҭон ашәҟәыҩҩы иреиӷьӡоу иажәабжьқәеи иповестқәеи хымԥада ишӡыргалатәу, еиҵагылоу аҿар апоезиеи апрозеи агәыблра дыркразы. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны апрокуратура хада асаит излаанацҳауала, Гагра араион апрокуратура ашьауӷатә ус хацнаркит Џьера Омар-иԥа Ман ишьра инамаданы. Заатәи аусҭҵаара излашьақәнарӷәӷәо ала, мшаԥымза 39 рыҽны Гагра араион Алаҳаӡы ақыҭан аус зымуа аԥсаатә фабрика аҩныҵҟа ирбеит акымкәа ахҭыԥқәа зныз Џьера Ман иԥсыбаҩ. Мшаԥымза 30 рзы ари ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа даанкылан 1997 шықәса рзы ииз Давид Ахиба. Иара идыз ахара дақәшаҳаҭхеит. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатит асахьаҭыхҩы, Адгәыр Амԥар хаҭалатәи ицәыргақәҵа ахәҭақәа рыҟнытә еизаку ахьҳәа хьӡыс измоу. Уи еиднакылеит 37 усумҭа. Иара иажәақәа рыла, урҭ аус рыдиулон аҵыхәтәантәи аҩышықәса рыҩныҵҟа. Ацәыргақәҵа иаҭааит ҳкорреспондентцәагьы. Шәахәаԥш Сариа Кәарцхиаԥҳа ланҵамҭа. Адгәыр Амԥар инапы иҵыҵыз, зхатә ҵакы змоу, даҽа дунеик уагәылазхало асиурреалисттә ҿыханҵоуп. Иара ахықәкы хадақәа ируакуп ахәаԥшҩы игәҭахәыцрақәеи еиуеиԥшым ацәаныррақәеи изцәыргара. Абри ахырхарҭалоуп аҟаза аус шиуа. Новыми веяниями общечеловеческими, мировыми, там некий такой глобализацией какой-то, да, вот, всё, что несёт это понятие в нашей жизни. Я пытался это показать в цвете, в формах, в сюжетах. Асахьақәа иааигәаны уанрыхәаԥшуа, иаҩцымкәа ирҩычоу аԥшшәы хәҭа-хәҭала еиҿышәшәома уҳәо, ула иаахгылоит ауаа реиҿартәашьа, ихту аҭыԥҳацәа, амифтә персонажцәа, асимвол дыргақәа ратрибутқәа уҳәа убас егьырҭгьы. 37 усумҭа еидызкыло ацәыргақәҵаҿы имҩаԥысуа акультуратә хҭыс ашҟа имҩахыҵит аҟазара знапы алаку ауаа реиԥш уи абзиабаҩцәагьы. Досу илаԥш иҵашәоз аусумҭа акыраамҭа дадгылан дахәаԥшуан, анаҩс иҟаиҵон ихатә алкаа. Адгәыр Амԥар есымшагьы уамашәа дызбон. Есымшагьы. Ԥыхьа сан анимаз, анцәа имаҵура данаҿыз, уамашәа избон абри иара ибжьы, абри анцәа ииҳәара анымҩаԥысуаз ауахәамаҿы ибжьы акы иалаҩашьаӡомызт. Есымша ацәыргақәҵақәа рҿы исахьақәа иҭихуа аҿы агәра уиргоит, аригьы анцәа ииҳәароуп. Иарбан холст хәыҷума, идуума, иреицәоу акәакьоума, убри убриаҟара икылыршәшәаны, убри убриаҟара инаганы, аха имцхәымкәаны, уаҩ ухаҿы изаамго аԥшқәа еиҿырԥшны, ухаҿы изаамго аҭагылазаашьа аԥҵаны иҟаиҵо, сзыҳәа уамашәа, уамашәа ибатәу. Адгәыр Амԥар иусумҭақәа рҟны ҭоурых-ҭоурыхк еиҭеиҳәоит. Ауаҩы ила иамбо асахьа ҩнуҵҟала дагәылаланы иҭихуеит. Асахьақәа зегьы дара-дара еиԥшым, аха цәак ауп ирху. Тариел Амԥар иҷкәын, иаб ишьҭақәа дырнылан дааиуан. Иаб ҟаза дуун, Гәлиа ипремиа далауреатын, аригьы убри амҩа дықәушәа збоит. Хатә гьама имоуп. Имаҷу аҟынтә идуу ашҟа. Ԥштәы рацәала иҭихуа, тематикала иҭбаау, даара акрызлоу ҟазоуны дызбоит. Уаҩык иаҳасабалагьы иҟазшьа, ихымҩаԥгашьа, иԥсуара уамашәа дубартә дыҟоуп. Аҭыхымҭақәа рахәыц ҟаԥшьыла иргәылго аҵаки, уи иацу амаӡақәеи реилкаара зҽазызшәарц зҭаху зегьы рзы ахәҭақәа рыҟнытә еизаку ахьҳәа хьӡыс измоу Адгәыр Амԥар ицәыргақәҵа аарҭызаауеит лаҵарамза 12-нӡа. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 1 азы Очамчыра араион Кәтол ақыҭан имҩаԥысит аҽыбӷаҟазаратә сезон аартра. Уи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра иазкын. Аицлабраҿы аиааира згаз аҽыбӷаҟазацәа иранашьан аԥаратә ҳамҭақәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ааԥыни аџьеи рымшныҳәа аҽны Кәтол аҽыбӷаҟазаратә сезон аартра иадҳәалаз аусмҩаԥгатә зҽалазырхәырц имҩахыҵыз ауаа рацәан. Апрограмма иарбан аҽымпыл, аҵәеигәыдҵа, аҽырҩра, 1200, 1400, 2000 метра. Аиндаҭлара иалахәын х-командак: Кәтолаа, Џьгьардаа, Уарчаа. Еиҿкаан иара убас арлахҿыхратә программагьы, уи иалахәын Гәдоуҭатәи ансамбль Ахьышьҭра, Очамчыра араион акультура аҟәша ахаҭарнакцәа, ашәаҳәаҩцәа Мана, Артур Лакрба. Ишдыру еиԥш, есышықәса ҳара Кәтол ақыҭа амза маи 1 азы имҩаԥаҳгоит аҽырхәмаррақәа. Ари традицианы иҳамоуп ҳара жәытәнатә аахыс. Абра уажәы ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы, Жәанаа-ртәы ахьӡуп аԥсышәала. Абра еизон аиҳабацәа, аџьабаа дуӡӡа збахьаз аиҳабацәа, убырҭ рыбзоурала ҳҿаргьы иахьагьы ари аҵасқәа ныҟәыргоит. Ари ахәыҷқәа ргәы шьҭнахуеит, ажәлар еиднакылоит. Аԥсны аспорт азҟаза Омар Коӷониа ихьӡала аҵәеигәыдҵара мҩаԥган. Еиндаҭлон Кәтоли, Џьгьардеи, Уарчеи рҽыбӷаҟазацәа. Афинал аҟны еиқәшәеит Кәтолааи Уарчааи, аԥшәмацәа 2:0 ҳәа аиааира ргеит. Аԥхьахәтә фонд 80 нызқь мааҭ ыҟан. 50 нызқь мааҭ аиааира згаз ирырҭеит, 25 нызқь мааҭ Уарчаа, 15 нызқь мааҭ Џьгьардаа. Аҷкәынцәа ыҟоуп, ихәмаруеит, ибзиан, нас аӡә диааип, аӡә даҵахап, уи гәаара аҭахӡам, аԥсҭазаара аҟан, нас зегь зиааиӡом, уи иашоуп. Аҽырҩра ари аԥсуа иқьабз ауп, абри аԥсуара жәытәнатә аахижьҭеи абри ирымҳәо ҳабацәа, рабацәа ныҟәыргон абри аҽырҩра зныҟәыргоз, еибанарбон, ахьӡ аман, аҽыҩқәа аныҩлак, астолқәа ҟаҵаны, еидтәалан, патуи ламысла еиқәшәаны абри заҟа ҟарҵон. Сара раԥхьаӡа акәын ара аҽырҩраҿы схы аласырхәуеижьҭеи, аус ахәаԥшра изныкымкәа саахьан, аха аконцерттә программа рыҭо раԥхьаӡа акәын сара саҭааит Кәтол ақыҭа. Сара еиҳарак срыдгылоуп Кәтолаа, избанзар сҭаца лашьа уа дыхәмаруеит, аҽгьы азыҟаиҵон. Аԥсны аспорт азҟазацәа аишьцәа Алхаси Гарики Палаванӡиаа ргәаларшәара аҳаҭыр азы имҩаԥгаз аҽымпыл аҟны Кәтолаа 12:7 ҳәа аиааира ргеит. Афинал аҟны Џьгьардаа ирыцхәмаруан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа аишьцәа Пантик, Валентин, Иван Тапаӷәуаа рыхьӡала Аԥсны ииз ашьацқьа злоу аҽқәа 1400 метра иҩуан. Актәи аҭыԥ игеит Дамеи Сақаниа, аҩбатәи Руслан Дочиа, ахԥатәи Беслан Бжьаниа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны иҭахаз ргәаларшәаразы имҩаԥгаз 2000 метра аҽырҩраҟны аиааира игеит Дмитри Кардиа, аҩбатәи Инал Гәаланӡиа, ахԥатәи Кандид Лагинӡиа. Ҽаанбзиала шәнеиааит, шәадныҳәалаз иахьатәи аныҳәа. Аиашазын, иахьатәи аныҳәа Кәтол ақыҭа ԥшӡа, аԥсуа қыҭа имҩаԥысуа, ари аԥсуа ҟазшьа змоу, ҳаԥсуа ҵасқәа, ҳатрадициақәа ажәытәра иагәылган иаауа аныҳәақәа ируакуп. Аиаша азыҳәан, дарбанызаалакгьы иахьа абра иалахәу, избо, изаҳауа ари даараӡа гәахәарас иҳадаҳкылоит. Рыԥсы зықәҵа, рхы зықәҵа ҳаҷкәынцәа иҳарҭаз аҭынчра, аиааира, убри нагӡаны, еснагь ҳаԥсуа қыҭақәа, ҳаԥсынра, ҳаԥсуа бираҟ ахашәыршәыруа, аҭынчра ыҟаны, еснагь ҳаиқәгәырӷьо ҳаиԥыло Анцәа иҟаиҵааит. Шәадныҳәалазааит иахьатәи аныҳәа, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. 1200 метра аҽырҩраҟны актәи аҭыԥ даԥсахеит Саид Гәырчиани, аҩбатәи Баҭал Ахсалба, ахԥатәи Алик Багатуриа. Аҽырҩра аӡбаҩ хада Џьарназ Бениа иажәақәа рыла, Кәтолтәи аҽыҩҷкәынцәа Аԥсны иреиӷьӡоу ҳәа иазгәаҭоуп. Дара 2014, 2015 шықәсқәа рзы Аԥсны иачемпионхахьан. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, лаҵарамза 3 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леиуеит. Уахынла 6-11, ҽынла 12-17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит амшын аӡы, аҟәандара 13 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.